Esperanto. Vi neniam fremduliĝas, por bonvolo ni ja strebas. Bonvenon Esperantion en bonvolo-familion. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopula senmorigilo. Esperanto, Esperanto. Saluton! Kiel vi fartas? Ĉu vi rekonas min? Certe, mi estas Elsa, kun nova hararanĝo. Espereble ĝi plaĉas al vi. Nu, en la kvara leciono, ĉu vi memoras, vi lernis kiel uzi la finaĵon n kun du ligaj verboj. Unuliga verbo havas nur unu partoprenanton, dum duliga verbo havas du partoprenantojn, el kiuj unu ricevas la finaĵon n. Ekzemple, havi. Fakte necesas havi ion, libron aŭ ŝafon. Simile rigardi. Mi devas rigardi ion, ekzemple, libron aŭ ŝafon. Mi esperas, ke vi bone komprenas, kiel uzi la gravan finaĵon n. Bone atentu, ĉar en la nuna kaj en sekvaj lecionoj vi multfoje reaŭdos kaj mem uzos ĝin. Tamen intertempe, kio pri Georgo, kiu ne plu memoras, kiu aŭ kie li estas? Kio pri Ruselo? Do, rigardu, aŭskultu kaj ĝuu. Do, kara ŝafo, ni iru al la urbo, ĉar mi terure malsatas, terure soifas. Kiu kuras? Ho ve! Dekoble, centoble, miloble ve! Karlo! Kaj li abomenas nin! Ho, ni kaŝu nin, rapide! Jen kaŝejo, malantaŭ la arbusto, venu! Jen bona kaŝejo! Jen ni, kaŝitaj, sed silentu, mi petas, silentu, ne bleku! Be, kioma horo estas? Ho, jam la 7:25, do kie estas la arbusto? Be, stultulo mi estas, ne tiu ĉi arbusto, tiu. Nu, mi vidu, mi serĉu. Be, kie ĝi estas? Kie ĝi estas kaŝita? Hura! Jen mia pakaĵo! Jen ĝi, perfekte! Finfine. Unu, du, tri, kvar, kvin. Strange! Kion li faras? Jen mistero, ŝafo. Jen, mi montros al vi fotografaĵon, paĉjo. Belan fotografaĵon. Rigardu! Rigardu la fotografaĵon. Mi fotis vin ĉe Esperanto-kongreso. Ĉu vi memoras? Do, rigardu, rigardu la fotografaĵon. Jen vi! Jen vi, vi kisas panjon. Vi kisas! Ne, tiu virino kisas min. Mi ne konas ŝin. Ho, kiu ŝi estas? Kaj kial ŝi kisas min? Ho, mi scias. Ŝi estas virinaĉo, aĉulino. Ho, Georgo! For! Mi rekonas vin! Vi estas la virinaĉo! La virinaĉo en la foto! Georgo, mi estas via edzino! Vi estas danĝerulino! Vi kisas virojn senpermese! Vi estas aĉulino! Paĉjo, trankviliĝu! Sed mi telefonos al la polico. Vi senpermese tenas min en tiu ĉi domo, en tiu ĉi prizono. Vi kisas sinjorojn. Ho ve, kion li nun babilas? Kisaĉo! Abomenaĵo! Aj, ve, la kapo! Fulmo tondras en la kapo! Ho, doloras min la kruroj, brakoj, ve, ho, ve, mi mortas. Ho! Ho ve, kara ŝafo, dekoble, centoble, miloble ve. Mi ankoraŭ malsatas, mi ankoraŭ soifas. Ho ve, mia malplena stomako graŭlas kaj grumblas kiel vulkano. Jes, ĝi graŭlas kaj grumblas kiel vulkano. Kial ni venis al tiu ĉi malamika lando? Kial ni venis? Sed jes, kial ne? Venu, ŝafamiko mia, venu! Mi scias, kiu helpos. Jes, kompreneble ekzistas problemoj. La varoj en mia vendejo, la kolĉenoj el Afriko, la bildoj el Eŭropo kaj tiel plu venas nur de esperantistoj. Tiel. Kio? Mia intervjuo? Denove interrompita. Ho, finfine. Ho, mi petas vin, helpu. Aj, la strangulo, la danĝerulo, kun la ŝafo? Jen, kaj denove jen! Ve, ne batu min, ne batu min! Dekoble, centoble, miloble ve! Jen, mi abomenas ŝtelistojn! Ve, aŭskultu min! Kaj mi abomenas... Sinjorino, kion vi faraĉas? Haltu, haltu! Mi petas vin! Ho, ve! Ho, ve, sinjorino! Kio? Kial? Ho, ve! Mi svenas! Ho, denove, mi tenos vin. Sinjoro, mi pardonpetas. Tamen, komprenu, hodiaŭ venis detektivo. Ho, ve, dekoble, centoble. Venis detektivo, ĉar vi estas ulo danĝera, stranga, vi ŝtelis monon. Ne, ne, sinjorino, tute ne. Ho, ve, aŭskultu, aŭskultu! Nu, certe, simple li drinkaĉis. Terure ebriiĝis. Li falis. Kaj kiam li falis, pum! Kompatindulo. Terure doloras lin la kapo, fulmotondre. Kaj nun li ne scias, kiu li estas, kie li estas, aŭ kio li estas. 47, 40, ho, 49. Jen, mi kuris, mi fulme kuris. Finfine vi revenas, nia atleto. Kion vi tenas en la mano? Tiun pakaĵon? Kiun pakaĵon? Karlo! Ve, mia edzo ne scias, kiu li estas. Mia filo ne scias, kion li portas. Kie mi estas? En idiotejo? Karlo, vi portas pakaĵon. Be, ĉu pakaĵon? Ho jes, ĉu tiun ĉi pakaĵon? Nu, mi trovis ĝin en la... Ho, kioma horo estas? Kio? Jam la 11:35? Pardonon, ĝis! Sed, ho, egale, tiu Karlo, li estas mistero, granda mistero. Ankaŭ Georgo estas mistero. Do vidu, jen la tuta afero. Georgo prenis la monon el la tekruĉo. Li prenis la 1570 stelojn el la tekruĉo. Li portis la monon al vi, kaj li donis la monon, la monon de la familio Bonvolo, li donis ĝin al vi. Tie ĉi, en la vendejo. Certe, certe vi memoras, ĉu ne? Do vidu, mi ne ŝtelis la monon. La mono simple ne estas ŝtelita. Jen la ŝtelisto, la senpasporta strangulo, la kunŝafa danĝerulo. Ve, dekoble, centoble! Finfine mi trovis lin. Mi trovis lin! Oh! Haltu, haltu, aĉulo, ŝafistaĉo! Haltu, haltu! Haltu! Ho, venu, rapidu! Kio? Ne demandu, simple venu! La ĝardeno estas bela, ĉu ne, sinjoro? Silentu, mi petas, mi legas. La prizono havas belan ĝardenon, ĉu ne, sinjoro? Paĉjo, tiu ĉi ne estas prizona ĝardeno. Tiu ĉi estas via ĝardeno, sed mi petas vin, ne interrompu min. Mi legas. Plaĉas al mi la skulptaĵo. Ĝi estas bela. Sed imagu, skulptaĵo en prizona ĝardeno. Kio estas la nomo de la skulptaĵo? Ho ve! Ĉu vere? Ha, jen interesa nomo por skulptaĵo. Sed floroj. Malplaĉas al mi floroj. Florojn mi abomenas. Denove, mi petas vin, silentu, ne interrompu min. Kion vi legas? Be, mi legas libron, Esperanto-libron. Jen, rigardu. Lingvaj respondoj de Zamenhof. Ho? Kio? Zamenhof. Ludoviko Lazaro Zamenhof. Jes, Zamenhof. Mi memoras, mi memoras. Georgo, Georgo, mi scias pri la mono, ĉio estas en ordo. Kio? La ŝtelita mono? Aŭskultu, Georgo, fraŭlino Vundo, Flora, ŝi diris, ke... Floroj? Ĉu floroj? Ĉu Florabundo? Tie ĉi? En prizono? Ve! Ho, fulmotondre! Ho, ve! Ho! Do jen, Ruselo ne ŝtelis vian monon, li ne estas ŝtelisto. Kompreneble mi tion diris, sed neniu kredis min. Ho, Jolanda, Paĉjo, Georgo, kiel li fartas? Li dormas trankvile kiel libro en biblioteko. Libroj ne dormas? Nu, bone. Bone, li dormu. Mankas al li dormo, mankas al li trankvilo. Jes, kaj mankas al li memoro. Ni estas solaj. Nur vi kaj mi, senkompate solaj, en sovaĝa, stranga, granda mondo. Neniu, neniu helpas nin. Sed momenton! Karlo akuzas nin. Jes. La detektivo serĉas nin. Jes. Kaj Florabundo, kiu scias. Sed eble jes, Helena, ŝi helpos nin. Helena savos nin. Sed eble, ve, eble Karlo estos en la domo. Kaj eble la detektivo. Ho. Ho, vidu, kara ŝafo. Mantelo. Granda bruna mantelo. Detektivo-mantelo ĝi estas. Barbo. Notlibro. Okulvitroj! Perfekte! Mi surmetos la okulvitrojn, jen, kaj neniu scios, kiu mi estas. La ŝtelisto! Finfine mi havas lin! Mi trovis lin! Mi ne scias. Mi terure maltrankviliĝas. Georgo dormas. Bone, panjo, tio helpos lin. Sed li ankoraŭ babilas pri rompita vazo, pri floroj. Eble li estas ankoraŭ ebria. Ne, ne, li ne estas ebria, eĉ ne post ebria. Li estas malsana. Malsana? Ĉu vi kredas tion? Kara panjo, mi estas certa, Certa kiel la fakturoj de Florabunto. Paĉjo estas malsana. Mi vokos kuraciston. Kuraciston? Jes, kuraciston. Kio? Mia mantelo! Ŝtelita! Ho, finfine, sinjorino, mi trovis vin. Pardonu, sinjoro raportisto. Ken! Nomu min Ken, mi petas vin. Bone, Ken, sed pardonu, mi laboras, mi skulptas, kaj do mi iros. Ĝis! Sinjorino, mi serĉis vin ĉie, en la parko, en la urbo, ĉe la informejo. Imagu, kiam vi forkuris, rapidis el via butiko. Mi pardonpetas, sinjoro, sed la cirkonstancoj... Jes, la cirkonstancoj. Sed memoru, nia intervjuo estis interrompita. Ni faru denove. Ne, ne, mi petas. Ni faru denove. Ekde la komenco. Ne. Jen seĝo, sidiĝu, mi petas. Jen. Bone. Nu? Sinjorino Bundo, diru al mi pri via butiko. Rompita vazo! Vi kulpas! Kial vi akuzis la ŝafiston? Be, la ŝafisto havis la monon. La ŝafisto havis monon, sed ne nian monon. Mi pagos. Mi ne sciis. Kompreneble vi ne sciis. Vi akuzis iun sen pruvoj. Mankis al vi pruvoj. La detektivo kredis min. Li estas idioto, mi konas lin. Sed vi, vi akuzis la ŝafiston, ĉar vi abomenas la ŝafon. Ne, ne. Ne mensogu. Vi abomenas la ŝafon, sed mi abomenas tiujn, kiuj ne diras la veron. Dire, mi pagos, mi pagos. Mi abomenas tiujn, kiuj mensogas. Kaj ni parolas pri vero. Kio pri la pakaĵo? Diru! Be! Jes, komprenu. Cirkonstancoj katastrofaj. Al mi mankas klientoj, al klientoj mankas mono. Jen la tuta afero. Sed mi vidas la vojon antaŭ mi. Mi scias, kion mi faros. Mi... Ve, denove la sonorilo! Ve, denove la intervjuo interrompita! Mi suferas, doloras al mi la kapo, la oreloj. Tin, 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 tin. Ve, la oreloj! Sinjorino, ĉu vi malsanas? Mi vokos kuraciston. Jes, ne, mi ne scias. Ve, mi svenas, mi falas. Ĉu vi estas surdaj? Ĉu vi denove ne aŭdas la sonorilon? Tin, tin, jes, iu sonoras ĉe la pordo. Iu atendas nin. Permesu, vi malsanas. Tintin en la oreloj. Mi vokos kuraciston. Kuracisto, jen kuracisto! Kie? Momenton! Vi venis tro rapide. Mi ankoraŭ ne telefonis. Atendu! Paĉjo malsanas, venu! La sinjorino malsanas, rigardu! Ho, ve, dekoble ve! Helpu min, kara ŝafo, helpu min! 500 steloj, 1000 steloj. Jen, doktoro, jen mia kara Georgo, kompatinda Georgo. Sinjorino! Li falis, doktoro, kaj la kapo pum! Nun li babilas, babilas pri ĉio. Sinjorino, vere, mi ne estas doktoro, mi ne... Pardonu min, vi estas specialisto, granda, fama specialisto el la malsanulejo. 1200 steloj, 1300. Ne el la malsanulejo, el... Egale, tamen vi kuracos lin. 1400. Jes, Zamenhof! He? Kio? Ludoviko Lazaro Zamenhof? Kompreneble, mi memoras, mi memoras Zamenhof, jes, Zamenhof. Georgo! Ho, kio? Felisa? Jes! Kaj jen Jolanda, kaj Karlo, kaj Helena en la ĝardeno. Ho, filozofoj, vi terure malsanis, sed dank' al tiu ĉi sinjoro, doktoro, specialisto. Sinjorino, vere, sed certe, sinjoro, certe doktoro kuracis vin, doktoro Zamenhof. Ni dankas vin, elkore dankas vin, sed ve, mankas al ni mono. Mi scias, tio estas... Aj, pri via... Aj, ĉu vi aŭdis? Mia stomako, ĝi graŭlas kaj grumblas kiel vulkano. Do, pri via fakturo? Egale. Do, mi skribos noton pri la medikamentoj por via edzo, kaj mi donas ĝin al la fraŭlino, la skulptistino. Kie ŝi estas? Kie ŝi kaŝas sin? Mia filino laboras, ŝi multe laboras. Skribu vian noton, sinjoro specialisto, kaj donu ĝin al mi. Kaj por vi, Georgo, mi verŝos grandan glason da minerala akvo. Minerala akvo tre plaĉas al vi. Kaj minerala akvo estas bona trinkaĵo por filozofoj. Ve! Miaj 500 steloj! Ha! Ne mi estas ŝtelisto, sed la stulta detektivo. Nu, la noto. Jes! Denove, tintin, tintin, en la kapo, en la oreloj. Nekredeble. Ĉu vi vere estas surdaj? Kial vi ne aŭdas la sonorilon? Tintin, jes! Iu sonoras ĉe la pordo. Iu atendas nin. Trankviliĝu, kara sinjorino, trankviliĝu. Mi petas vin. Panjo, stranga afero. Bonan tagon, mi estas kuracisto, doktoro. Ve! Li svenas, li falas, li mortas. Do, kial Karlo svenis kaj falis? Kaj kio okazos al la mesaĝo fiksita al la statuo? Por sciiĝi, atendu la sesan lecionon. Ni turnu nin al nova afero, la korelativoj aŭ tabelvortoj. Vidu, la prefikso "ki" signifas demandon aŭ komparon, do la vorto "kiu" demandas pri aŭ komparas kun individuo. "Kio" pri aĵo aŭ ideo, "kie" pri loko, "kiam" pri tempo, "kiel" pri maniero, "kiom" pri kvanto, "kial" pri kaŭzo, kaj tiel plu. Do, mi povas demandi, kiu estas la ŝafisto, kaj vi respondos, Ruselo estas la ŝafisto. Aŭ mi povas demandi pri Karlo, kion li faras? Kaj vi respondas, Karlo kuras. Krome Georgo, rigardante la fotografaĵon, diras: Kaj kial ŝi kisas min? Kaj vi povas respondi, ke Felisa kisas lin, ĉar li estas ŝia edzo. Fakte, vi jam uzis la vorton "kiel". Ĉu vi memoras, ke kiam vi vidas amikon, vi salutas dirante: "Kiel vi fartas?" Aŭ kiam vi volas informiĝi pri la nomo de iu, vi demandas: "Kiel vi nomiĝas?" Bone. Vi komprenis kiel demandi uzante la prefikson ki. Sed vi povas uzi ĝin ankaŭ laŭ alia maniero. Ĉu vi rimarkis, kion Ruselo diris, kiam li terure malsatis? Li diris: Mia malplena stomako graŭlas kaj grumblas kiel vulkano. Kiel vulkano. Iel Ruselo komparas sian malplenan stomakon kun vulkano, kiu graŭlas kaj grumblas. Ankaŭ tiu estas al ni konata. Imagu, ke parolas pluraj esperantistoj. Ni volas scii, kiu en la grupo estas la filozofo, kaj demandas: Kiu estas la filozofo? Kaj montrante al ni Georgon Bonvolo, eble oni respondas: Tiu estas la filozofo. La prefikso ti rilatas al montro. Ni povas montri aĵon aŭ ideon per tio, individuon per tiu, lokon per tie, tempon per tiam, manieron per tiel, kvanton per tiom, kaŭzon per tial. Espereble vi rimarkis la rilaton inter la korelativoj. Ili fakte estas logike kaj bele konstruitaj. Sed ne zorgu, se vi ne komprenas la tuton unuafoje. Memoru, ke vi rajtas revidi la lecionon multfoje, kaj iom post iom vi komprenas pli kaj pli. Kaj ĉu vi kaptis la n-finaĵon, kiu aŭdiĝas en la leciono? Ni rekomendas al vi spekti denove la lecionon kaj ripeti la vortojn kun la aktoroj. Nun faru la ekzercojn, kaj poste iru al la sesa leciono. Vi vidos, ĉu okazos katastrofo pro la noto fiksita al la skulptaĵo. Ĝis! Bonvenon Esperantion en Bonvolo-familion. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola senmorigilo. Saluton! Ĉu vi trovis lecionon 5 malfacila? Se jes, reaŭskultu ĝin kaj restudu la ekzercojn. Tiel vi komprenos pli kaj pli. En leciono 5 Vi aŭdis alian prefikson i el la tabelvortoj. Iu sonoras ĉe la pordo. Iu atendas nin. Iu atendas nin. Iu signifas, ke homo atendas, sed ni ne scias, kiu homo. Povas esti viro aŭ virino, juna aŭ maljuna kaj tiel plu. Ni kredas nur, ke estas homo, kiun ni ne konas, kiu atendas. Kiu atendas? Ni ne scias, ni nur komprenas, ke iu atendas. Simile, uzu prefikson i kun o, do io, por nedifinita aĵo aŭ ideo, ia por nedifinita kvalito, iam por tempo, ie por loko, iel por maniero, ial por motivo, iom por kvanto. Nun ni reiru al la historio por scii, kial Karlo svenis kaj kio okazos. Do, rigardu, aŭskultu kaj ĝuu. Trankviliĝu, kara sinjorino, via filo estas forta kaj juna. Forta kaj juna. Li kuras, li estas atleto, li estas tre, tre sana. Mia koro, ho, mia koro. Ankaŭ via koro estas forta kaj sana. Ne, ne, mia koro. Eble la varmo, sinjorino, aŭ lia dieto. Atletoj devas bone manĝi. Mi bone manĝas. Aŭ eble ŝoko. Jes, via filo, sinjorino, ŝokiĝis. Sed kial? Mi amas vin. R. Kio? Mi amas vin. Kaj R? Kiu estas R? Ho, Ruselo! Sed neeble, la kompatinda ŝafisto estas for. R. Nekredeble. R la raportisto. La raportisto. Ĉu li amas min? Do, dankon, mantelo. Dankon. Kaj ankaŭ dankon, okulvitroj. Jes. Kaj dankon, sinjoro detektivo. Ho. Notlibro. Ah, jes. Ho, Helena. Ho, Ken. Ho, Flora. Terure, katastrofe. Ŝi svenas, doktoro, kaj falas, kaj tiam ŝi diras: Mi mortos! Vi ne mortos, sinjorino Bundo, certe ne. Ankaŭ vi estas forta kaj sana, kiel la junulo, la kuristo. Denove sana? Bone, sed kial vi ĵonglas? Tio estas bona por atleto. Ĉu vi ĵonglas? Ne. Ĉu vi volas ĵongli? Mi montros al vi. Sendube mi ne povos. Ĉiu povas. Rigardu. Unu, du, tri. Ĉu vere ĉiu povas? Sendube ne. Nu, sinjorino? Kial hodiaŭ mi ne povas ĵongli? Pro la doktoro, la bela, ĉarma doktoro. Ĉu mia mantelo? Jes, ĝi estas ja mia mantelo. Kaj neŝtelita. Sed ĉu mi povas kredi al miaj okuloj? Aŭ ĉu mi estas freneza? Ve, freneza. Pardonu min, kara Felisa. Mi donis la monon al sinjorino Bundo simple por helpi ŝin. Mi scias, Georgo, vi volis helpi. Jen ĉio. Mi tre pardonpetas, Felisa, sed kion fari? Kial vi ne parolis kun mi, via edzino? Vi ne diris: "Mi volas doni nian kongresomonon"? La kongreso! Kia stultulo mi estas! Kia idioto! Sed ne maltrankviliĝu. Ni rehavos la monon. Certe, sinjorino Flora repagos al ni la 1570 stelojn. Ŝi ne repagos la monon, Georgo. Kio? Ŝi ne repagos al ni la monon. Sed la mono estas nia. Estis, Georgo, estis. Sed tre plaĉas al mi iri al la Universala Kongreso, la UK. Mi scias, Georgo, ni ĉiuj volis iri al Universala Kongreso. Ni promesis al ni, ni ŝparis monon. Ni bone diligente ŝparis ĉiun stelon. Sed nun ni ne iros al Universala Kongreso. Ni ne vidos niajn amikojn. Sed plaĉas al mi trinki vinon kun amikoj dum la Universala Kongreso. Georgo! Tio estas, plaĉas al mi trinki mineralan akvon dum la UK. Saluton, Ken. Ho, kia ŝoko! Vi surprizis min. Ankaŭ vi surprizis min. Mia pilo, kie ĝi estas? Jen mia lasta pilo. Mi devas aĉeti novajn. Ken, ne gravas via pilo. Ho jes, ĝi tre gravas. Sen piloj ne funkcias mia aparato. Ken. En la domo ĝi funkcias per elektro, kompreneble. Sed kiam mankas elektro, sur la strato, en la parko, mi devas uzi pilojn. Ken! Jen ĝi! Mia pilo, finfine! Ken, ĉu vi ne volas diri ion al mi? Diri? Mi? Ho, fraŭlino Helena, rigardu! Jen via papero. Sed kio? Ho, jes, mi memoras. Kompreneble, mi volas ion diri al vi. Ĉu mi povas intervjui vin pri via bela skulptaĵo? Mia skulptaĵo? Ho! Sendube, kara ŝafo, ŝi trovis, ŝi legis mian noton. Mi amas vin, R. Ho, kion ŝi opinias, kion ŝi faras? Kion, kara ŝafo? Jes, ŝi amas min, kompreneble. Ne estu stulta, amiko mia, kompreneble ŝi amas min. Mi scias, kiam niaj fingroj en la informejo, kiam miaj fingroj tuŝis ŝiajn fingrojn. Ho. Ne tiel bleku, amiko mia, kio okazas al vi? Ho jes, certe vi pravas, mi scias. Mi devas vidi ŝin, mi devas iri al ŝi, rapidi al ŝi por diri: "Mi amas vin!" Idiotoj, stultuloj, sentaŭguloj, viroj, ho, mi abomenas ilin. Ĉu? Stultuloj ili povas esti, sed ne ĉiuj. Ĉiuj. Ili estas sovaĝaj, kruelaj, senkoraj bestaĉoj. Ne, ne, ne ĉiuj. Via patro. Patro estas patro. Patro ne estas viro. Ho, nu. Mi volas preni ĉiujn virojn kaj rompi al ili la kapojn, la krurojn. Ho, viroj ne estas kruelaj. Vi estas. Sed mi ne komprenas. Kial? Kio okazis? La senkorulo. Li amas min, jes, tion pruvi mi povas. Sed nun li ne volas paroli kun mi. Viraĉo. Sed kiu? Nu, Ken, kompreneble. Neeble. Ken ne estas viraĉo. Mi bone konas lin. Ken estas gasto mia, amiko mia. Amiko via, sed li amas min. Ho ve, terure, katastrofe, mi svenas, mi falas, mi mortas. Mi maltrankviliĝas. Karlo tute ne volas diri, kio estas en la pakaĵo. Vi memoras, panjo, sendube, li volis kaŝi la pakaĵon malantaŭ la dorso. La pakaĵo estas granda mistero, panjo. Kaj Karlo tre strange agas. Tiel strange kiel elefanto en artgalerio. Elefanto? Ho, Jolanda, Karlo ne estas elefanto. Verdire li estas malelefanto, atleto. Mi scias, panjo, mi scias. Sed atletoj, por esti ĉiam fortaj, por rapide kuri, foje ili... Drogaĵoj? Eble, kiu scias? Mi tre bedaŭras, panjo, sed mi devis diri por helpi mian fraton, por kuraci lin. Sed Karlo certe ne. Ofte, panjo, bedaŭrinde, mi vidas en mia juĝejo tiujn, kiuj uzas drogaĵojn. Eble ankaŭ Karlo. Ne, mi ne kredas. Ankaŭ mi ne, sed ni devas scii. Ni devas esti certaj, ĉu ne? Feliĉe, sinjorino, vi nek svenis nek mortis. Via sano estas miaopinie en tre bona ordo. Viaopinie eble, sed mi ĉiam svenas, falas. Vi estas tiel forta kaj tiel sana kiel mi. Trankviliĝu. Mi ne povas trankviliĝi. Mi scias, kio okazas en mia korpo, en mia kapo. Fojfoje sonoras en miaj oreloj: tin-tin, tin-tin. Eble vi ne bone manĝas. Eble kulpas via dieto. Kion vi manĝas aŭ ne manĝas? Mi ne manĝas viandon. Mi abomenas viandon. Mi estas vegetarano. Ankaŭ mi estas vegetarano. Be, ankaŭ mi. Do, bone, vi ne manĝas viandon. Do sendube vi manĝas fruktojn. Vi devas manĝi fruktojn. Ho jes, pomoj plaĉas al mi. Be, ankaŭ al mi. Ankaŭ oranĝoj, bananoj. Bananoj, bone. Be, ankaŭ al mi. Via dieto estas ĝenerale en ordo. Ne kulpas pri viaj problemoj via dieto. Sed ĉu vi trinkas? Aŭ uzas drogaĵojn? Ne! Milfoje ne! Mi abomenas drogaĵojn. Nur idiotoj uzas drogaĵojn. Ĉu ne, Karlo? Do, estas nur unu solvo. Vi tro laboras, sinjorino. Ve, maltro! Jen la problemo. Mi havas vendejon kun varoj el la tuta mondo, kun fakturoj el la tuta mondo. Trankviliĝu, mi petas vin, sinjorino. Mi havas vendejon, sed malhavas klientojn. Sinjorino. Kaj nun mi devos redoni al Georgo la monon, sed oni fermos la vendejon. Tiam ve, mi estas senlabora, senmona, sendoma. Terure, katastrofe, mi svenas. Ne! Vi nek svenos, nek falos, nek mortos. Mi malpermesas al vi sveni, fali aŭ morti. Mi, kiel doktoro, malpermesas. Jes, doktoro. Mi devas pensi. Ho, mi kredas, jes. Mi havas ideon. Ho, jen vi, sinjorino. Venu, Felisa kaj mi volas paroli kun vi en la ĝardeno. Ve, pri la mono? Jes ja, pri la mono. Venu! Ve! Kara doktoro, mi povas montri al vi kiel ĵongli. Estas tre facile. Ĵongli? Ne, ne. Tre plaĉos al mi montri al vi. Ne, mi devas pensi. pensi pri sinjorino Flora Bundo. Kiel oni povas helpi ŝin? Helpi ŝin? Be, kial ne helpi min? Kuraci min, doktoro! Ho, mi ne povas kredi, vi estas tro bonkoraj. Ĉu bonvolaj? Jes, bonvolaj. Ho, mi ne scias, kiel danki vin. Ho, ne, ne, fraŭlino. Memoru, kio okazis en la vendejo, la rompita vazo. Ve, la vazo kaj la vodko. Ve, mi tre bedaŭras. Estis akcidento. Fakte, certe akcidento, sed nun la tuta afero estas forgesita. Forgesita. Sed mi ne povas forgesi. Mi nek volas, nek devas forgesi. Kaj mi repagos al vi. Ne per mono, per, ho, mi ne scias, sed eble mi havos ideon. Certe vi havos ideon. Perfekte! Fino bona, ĉio bona. Kio? Sed tio ne estas la fino, Georgo. Vi forgesas ion. Kio? Kion mi forgesas? Ho, Georgo, eble ne kion, sed kiun. Mi ne komprenas, Felisa. Diru, kara. Ni forgesas ne ion, sed iun. Kio pri nia gasto Ruselo? Li ankoraŭ ne estas trovita. Sed... Ho, Georgo, vi ne scias. Ruselo forkuris, kiam la stulta detektivo akuzis lin esti ŝtelisto. Ruselo? Ŝtelisto? Neeble! Kompreneble, ĉar vi estis la ŝtelisto, Georgo. Kio? Mi ne estas ŝtelisto? Ho, Georgo, vi ne estas ŝtelisto, nek vi, nek Ruselo, sed tio ne gravas. Gravas nur unu fakto: Ruselo estas for. Absurde! Mi vidis Ruselon tie ĉi, en la ĝardeno. Neeble, Georgo, tion vi nur imagas. Ne, ne, mi estas certa. Mi vidis lin tie ĉi, en la ĝardeno, kiam mi estis malsana. Ho, Georgo. Tiam, kiam venis la doktoro, doktoro Zamenhof, kaj kuracis min. Jes, tiam mi vidis la ŝafiston. Ho, fraŭlino, mi kredis mian edzon en bona ordo, kuracita, denove sana, sed, ho, terure! Aŭskultu, li vidis fantomon. Ken? Jes? Mi tre pardonpetas. Pardonpetas, fraŭlino Helena? Kial? Mi volas pardonpeti, ĉar mi tre strange agis. Ne gravas, fraŭlino. Kaj stulte mi forkuris. Ho, mi estis tre kontenta, kiam vi forkuris. Kio? Tio estas... Ne. Ho, mi volas diri... Interrompita. Jes, interrompita. Feliĉe. Nekredeble. Ĉu vi estas surdaj? Ĉu vi ne aŭdis la sonorilon? Ve, denove! Tintin, tintin! En la kapo, en la... Iu sonoras ĉe la pordo, iu atendas nin. Ha! La ŝafisto! Kie li estas? Ĉu li revenis? Mi arestos lin. Baldaŭ li sidos en prizono, li kaj la ŝafaĉo. Sinjoro detektivo, la ŝafisto Ruselo bedaŭrinde ne revenis al ni. Mi ne kredas vin. Vi kaŝas lin en la domo. sub la tablo. Sinjoro, Ruzelo estas senkulpa. Malantaŭ la kuseno. Sinjoro, ĉu vi estas surda? Surda? Mi ne estas surda. Do aŭskultu! La mistero estas solvita. Ne Ruzelo prenis la monon, sed mia edzo. Kio? Via edzo? Ho, mi arestos lin! Ne, li prenis la monon akcidente por helpi la fraŭlinon Florabundo. Florabundo? Ho, jes! Florabundo, la sinjorino kun la aŭto, la sinjorino, kiu ŝoforas sen permeso. Ne, ho ve! Perfekte. Se mi povos aresti nek la ŝafiston, nek la ŝafaĉon, nek la filozofon, mi devos aresti vin. Ve! Ho ve! Terure! Katastrofe! Vi estas arestita morgaŭ en juĝejo, antaŭ juĝisto, kaj vi pagos. Ho, jes, vi pagos. Ve, mi svenas, mi falas. Jes, kaj morgaŭ vi mortos. Ne, ne, neeble! Hej, sinjoro detektivo, momenton! Ho, Ken, helpu! Faru ion, savu ŝin, kara! Ne, ne, fraŭlino. 10 oble, 100 oble, 1000 oble, ve! Mi petas vin, ne! Kio? Sed mi kredis... Do, vi ne skribis la noton. Noton? Kiun noton? Vi ne skribis ĝin. Estis, ho, terure, Ruzelo! Ve, denove katastrofoj, denove miskomprenoj. Kompatinda Ruzelo, kiu vidis sian amikinon en la brakoj de la raportisto Ken. Kion faros la ŝafisto? Nu, vi devos atendi ĝis la venonta leciono por vidi. Intertempe ni turnu nin al verbokombinoj. Aŭskultu, kion Karlo diras al la doktoro. Ĉu vi ĵonglas? Ne. Ĉu vi volas ĵongli? Ĉu vi volas ĵongli? Ĉu vi aŭdis la verbon "volas" kaj post ĝi la verbon "ĵongli"? Gramatike, ĉiam kiam du verboj sinsekvas, ni uzas infinitivon por la dua. Ekzemple, deziras manĝi, komencis skribi, volos instrui. Ĉu vi rimarkis en la videobendo alian uzon de la infinitivo en Esperanto, nome uzon de "por" plus infinitivo? Aŭskultu, kion diras Jolanda al sia patrino, kiam ŝi parolas pri Karlo kaj la ebleco, ke li uzas drogaĉojn. Eble, kiu scias? Mi tre bedaŭras, panjo, sed mi devis diri por helpi mian fraton, por kuraci lin. Ĉu vi aŭdis "por helpi mian fraton", "por kuraci lin"? "Por" plus infinitivo estas uzata, kiam oni volas esprimi, kial oni faris ion. Rimarku ankaŭ novajn korelativojn. En la pasinta leciono mi montris al vi parton de la korelativa familio "kiu" kaj "tiu". Al tiu familio ni povas aldoni nun "ĉiu". Ekzemple, ni povos tiel dialogi: Al kiu plaĉas minerala akvo? Ho, al ĉiu plaĉas minerala akvo. Tio signifas, ke ne ekzistas eĉ unu sola persono, al kiu malplaĉas minerala akvo. Do, ĉiu volonte trinkas ĝin. Parenteze, la malo de ĉi estas la jam aŭdita formo neni. Ekzemple, neniu, nenie. Baldaŭ vi rimarkos kaj aprezos la valoron de la korelativa sistemo, vi eĉ povos elpensi korelativojn, kiujn ni ankoraŭ ne renkontis en la kurso. Ekzemple, kiu estas la malo de ĉiam? Bildigu al vi la sinsekvon. Ĉiu, neniu. Ĉie, nenie. Do, ĉiam kaj... Vi pravas, neniam. Fakte, neniam vi ne aŭdos ĝis la oka leciono. Sed ne gravas, danke al la facileco de Esperanto, vi rekonos kaj komprenos ĝin, kiam vi ĝin renkontos. Sed nun, denove spektu la videobendon. Haltigu ĝin, se necese, por reaŭdi kaj pli funde kompreni. Poste faru la ekzercojn. Kaj nur post kiam vi komprenos ĉion, turnu vin al la sekva sepa leciono. Intertempe mi deziras al vi bonan kaj sukcesan studadon. Ĝis revido! Esperanto, vi neniam fremduliĝas, por bonvolo ni ja strebas. Bonvenon Esperantion, en Bonvolo-familion. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola senmorigilo. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola senmorigilo. Zamenhof, pacama homo, lingvon kreis por la mondo. Komuniki nun ni povas, ni amikojn novajn trovas. Esperanto, vi neniam fremduliĝas, por bonvolo ni ja strebas. Bonvenon Esperantion, en Bonvolo-familion. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola senmorigilo. Esperanto, Esperanto. Fine de la pasinta leciono, Ruselo vidis sian amikinon en la brakoj de Ken. Li kredas, ke Helena amas ne lin, sed la raportiston. Kio okazos? Sed unue, iomete paciencu. Antaŭe mi klarigis pri uzo de la finaĵo n. Kutime ĝi montras la akuzativon, la objekton de duliga transitiva verbo. Sed nun vi lernos alian novan uzon de ĝi. Tio estas por indiki ŝanĝon de loko. Ekzemple, ni uzis la korelativon kie kiel demandon. Kie estas Ruselo? Kaj ni respondis: Li estas en la parko. En la frazo "Li estas en la parko", menciiĝis neniu ŝanĝo de loko. Uruselo simple estas en la parko. Eble li sidas aŭ dormas. Eble li eĉ kuras, sed li ne eliras el la parko. Sed se temas pri ŝanĝo de loko, necesas malsame esprimi kaj demandon kaj respondon. Oni uzas la finaĵon n por indiki tion. Do, anstataŭ kie, ni diru kien, por demandi, al kiu loko oni iras aŭ moviĝas. Kaj oni same almetas tiun finaĵon n al la respondo en la parkon. En ĉi tiu leciono, bonvolu atente aŭskulti ekzemplojn de tiu uzado. Kaj nun, ek al la historio. Kion faros kompatinda Ruselo? Kio alia okazos? Do, rigardu, aŭskultu kaj ĝuu. Rigardu mian novan verdan tolaĵon. Verda tolaĵo? Fu! Ĉu vi forgesis, Georgo? Hodiaŭ la sinjorino Vundo, Flora, estos akuzita. Kio? Akuzita pri nepago de aŭtopermesilo. Sed ŝi tute ne kulpas. Tute ne. Kulpas la fakturoj, la vendejo kaj la stulta detektivo. Kio? Iru, Georgo, kaj malfermu la pordon. Eble la ŝafisto revenis. Mi vidis lin hieraŭ, en la ĝardeno. Vi vidis fantomon, Georgo, sed iru! Eniru, doktoro, iru en la salonon. Bonan matenon, malbonan matenon, doktoro. Mi petas vin, sidiĝu. Sidiĝu sur la sofo. Ne dankon, mi ne sidiĝos, ĉar mi ne restos. Mankas al mi tempo. Mankas al ni ĉiuj tempo. Kio? Do, ĉu vi ne volas iri al la juĝejo? Ho, ne estas tempo. Jam estas la 9:35. La aŭtobuso jam delonge forveturis. Aŭtobuso, aŭtobusaĉo, aŭton mi havas. Per aŭto ni veturos al la juĝejo. Venu! Per aŭto. Espereble la doktoro havas aŭtopermesilon, ĉu ne? Kio estas? Kio okazas? Ŝajne la aŭto ne ekfunkcias. Ho, mi estas spertulo pri aŭtoj. Mi scias ĉion pri aŭtoj. Devas esti la baterio. Sen baterio, sen elektro, ne ekfunkcias aŭto. Aŭ eble temas pri oleo. Jes, sendube, mankas oleo. Oleo estas bona trinkaĵo por aŭtoj. Georgo. Benzino, mankas benzino. Ho, benzino. Mi volis diri, mankas benzino. Benzino estas bona trinkaĵo por... Georgo! Jen ujo, benzinujo. Kara sinjoro, bonvolu, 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 bonvolu. Nu, bone. Do, bonvolu preni la benzinujon kaj aĉeti benzinon. Kio? Benzino? Sed kie? Ĉe garaĝo, kompreneble. Ĉe benzinostacio. Bonvolu iri! Do, ĉi-matene? Jes, temas pri la juĝa afero de sinjorino Flora Vundo. Ĉu vi, sinjorino, ĉu vi nomiĝas Flora Vundo? Mi ripetas, sinjorino, ĉu vi nomiĝas Flora Vundo? Terure, katastrofe! Mi svenas, mi falas. Vi nek svenas nek falas, sinjorino. Ne, Flora. Mi estas ĉi tie, apud vi, por helpi vin. Vi? Ve! Kial vi helpas min? Kial vi sidas apud mi? Vi amas la skulptistinon, vi ne amas min. Ne, ne, Flora, mi ne amas la skulptistinon, kaj la skulptistino ne plu amas min. Ŝi konfuziĝis pro noto, sed ĉio estas nun solvita. Via nomo! Mi devas formale noti vian nomon. Momenton, Jolanda, mi petas vin. Jen juĝejo! Kaj temas hodiaŭ pri grava afero. Ĉi tie en la juĝejo mi ne nomiĝas Jolanda. Mi nomiĝas via juĝista moŝto. Jes, via juĝista moŝto. Vi ne tiel ridu kiel hieno. Oni trovas hienojn en bestoĝardenoj. Kaj juĝejo ne estas bestoĝardeno, almenaŭ ne mia juĝejo. Pardonon, via juĝista moŝto. Estas mia gorĝo. Doloras la gorĝo kaj la voĉo. Mi devas tusi, tusegi. Bonvolu nek ridi, nek tusi, nek tusegi en mia juĝejo, sinjoro. Nek ridu, nek tusu, nek tusegu! Ve! La detektivo en la juĝejo! Ve! Terure, katastrofe! Trankviliĝu, Flora. Mi estas ĉi tie, apud vi. Oleo, benzino. Bonaj trinkaĵoj por aŭto. Sed kiu? Ĉu mi devas aĉeti oleon aŭ benzinon? Ĉu baterion aŭ nur pilon? Ho, certe ne baterion, sed ĉu tiu estas oleujo aŭ benzinujo? Kaj kien mi iras? Al oleostacio? Al benzinostacio? Aŭskultu, jen mia plano. Helena, eble ve, ne amas min, kaj... Ve, strangulo en la parko! Kio? Strangulo en la parko, kiu flaras, flaraĉas ion en granda ujo. Jen Ruselo kaj la ŝafo! Ve, Georgo! Kial vi estas en la parko? Kion vi faras ĉi tie? Mi? Nenion. Tio ne estas mi. Estas fantomo. Mi ne estas Ruselo, sinjoro, vi malpravas. Kia patro, tia filo. La filo venas en la parkon, trovas pakaĵon kun drogaĉoj, kaj nun ankaŭ la patro. Kia familio! Ni iru, kara ŝafo, ni forkuru. Ho, kio? Sed ĉu ne la ŝafisto? Sed kio? Kial? Kien li iras? Mi sekvos lin, mi vidos, kien li iros. Sed ve, mi devas iri dekstren, ne maldekstren, dekstren al la oleostacio, dekstren al la benzinostacio, dekstren al la bateriostacio, ve, maldekstren al Ruselo, ve, dekstren al... Ho, ve, ve, mi konfuziĝas. Felisa, kie vi estas? Do, aŭton mi vidis, via juĝista moŝto, aŭton, bonvolu ne forgesi, sen permesilo. Poste mi iris en la vendejon, en la vendejon de la sinjorino dekstre de vi, via juĝista moŝto, Flora Bundo. Terure! Katastrofe! Trankviliĝu, Flora, ĉio estos solvita. Kaj tiam mi demandis ŝin, ĉu tiu senpermesila aŭto estas via? Kaj ŝi respondis: "Ho, jes." Kaj tiel mi solvis la krimon, via juĝista moŝto. Kio? Ne temas pri krimo. Krimo tre gravas. Ankaŭ tio gravas. Gravegas nepago de aŭtopermesilo. Tio ne estas krimo. Tio estas nur malgranda afero. Do krimeto. Tio estas nur delikto. Silentu! Krimo, delikto, mi estas juĝisto. Mi juĝos. Silentu! Ve, doloras al mi la kapo. Ŝ, Flora, la juĝisto juĝas. Aŭskultu! Krimo, ago grava. Delikto, delikto, ago graveta, jes. Ekzemple, ŝteleto. Jen la sinjoro dekstre de mi pravas. Sed tiuj libroj, tiuj ne estas juĝejaj libroj, tiuj estas Esperanto-libroj. Rigardu. Plena ilustrita vortaro. Plena analiza gramatiko. He. Kompreneble Esperanto-libroj. Tre gravaj Esperanto-libroj. Libroj helpas nin kompreni kaj uzi nian lingvon. Sed ĉu ni estas en lernejo? Male, juĝejo. Prave, Esperanto-juĝejo. Kaj en Esperanto-juĝejo Esperanto-libroj. Ĉu en ordo, sinjoro detektivo, ĉu en ordo? Kioma horo estas? La 10:40. La 10:40? Sed li unu horon estas for. Nur por aĉeti benzinon? Tio devas esti simpla tasko, eĉ por filozofo. Momenton. Mi aŭdas ion. Ĉu eble via edzo? Ho, finfine, jen Georgo. Tre plaĉas al li kanti la Esperanto-himnon. En la mondon iras forta voko. Mi ne scias pri forta voko, sed vi havas fortan voĉon, sinjoro. Tamen, ĉu vi havas la... Ho, jes, mi havas ĝin. Senprobleme. Jen. Sed kio okazis al vi, Georgo? Unu horon vi estis for. Ho, kio? Okazis? Nenio okazis al mi. Ho, momenton. Io ja okazis. La ŝaviston. Mi vidis la ŝaviston. Kiun? Ruselon? Ho, Georgo, vi ne vidis lin, kaj antaŭe en la ĝardeno. Ankaŭ tiam vi ne vidis lin. Male, li estis tie. Do vi denove vidis la ŝaviston? Jes, jes, en la parko. Georgo, ĉu vi ankoraŭ estas malsana? Pro tiu bato al la kapo. Ĉar vi ŝajne ankoraŭ haluciniĝas, kial vi eniris la parkon? La garaĝo estas nur kelkajn minutojn for, sed 60 minutojn vi estis for. Ho, mi ne iris al garaĝo, mi iris al stacio. Tie mi aĉetis... Oleon! Jes. Vi aĉetis oleon! Oleon mi ĵus verŝis en la benzinujon. Vi stultulo! Georgo ne estas stultulo, li estas filozofo. Sentoble, ve, ankoraŭ 5 kilometrojn, kara ŝafo. Ho, venu. Kio, kara ŝafo? Kio? Taksio al la flughaveno? Ho ne, mia mono estas por flugbileto, ne por taksio. Do, ni kuru kiel Karlo. Unu, du. Sendube, sinjoro detektivo, pri la senpermesila aŭto. Vi povos ĉion pruvi, ĉu? Kio? Pruvi? Jes ja, pruvi. Ĉu vi estas surdeta? Aŭ nur surda? Aŭ eble surdega? Jam 1000 fojojn mi diris, mi estas nek surdeta, nek surda, nek surdega. Mi aŭdas vin tiel bone kiel... kiel... Ano de Esperanto-klubo, al kiu oni donas taskon. Jes, jes. Ano de Esperanto-klubo. Jen. Do mi volas pruvon. Ekzemple, kiun tagon okazis la delikto? Ĉu lundon, mardon, merkredon, ĵaŭdon aŭ vendredon? Mi povos facile pruvi. Atendu. Katastrofe! Mi iros en prizonon! Diru, kia aŭto ĝi estis? Ĉu granda, ĉu malgranda? Ĉu nova, ĉu malnova? Kaj kie ĝi estis? Apud la vendejo? Antaŭ la vendejo? Malantaŭ la vendejo? Pruvi, pruvi. Mi povas facilege pruvi. Mi faris notojn en mia notlibreto. Jen via pruvo, sinjoro raportisto. Baldaŭ mi trovos ĝin. Sendube ĝi estas en poŝo. Sed kie? Ĉu en tiu? Aŭ en tiu ĉi? Rapidu, sinjoro detektivo, mi petas vin. Jam estas la 11-a. Baldaŭ mi tagmanĝos. Momenton, via juĝista moŝto. Baldaŭ, sendube, mi trovos ĝin. Kio estas tio? Ĉu ŝafo? Kompreneble, ĝi ne estas ŝafo. Mi abomenas ŝafojn. Ĝi estas nenio. Vi estas nenio, sinjoro. Vi povas nenion pruvi. Vi notis nenion. Vi diras nenion. Vi scias nenion. Via juĝista moŝto. Mi scias, sinjoro. Detektivo sen notlibro estas malbona detektivo. Li pruvis nenion, li kapablis pruvi nenion. Kaj do, sinjorino, mi juĝas vin senkulpa. Kio? Senkulpa? Do, mi ne iros en prizonon. Ho, mi svenas, mi falas. Ne svenu, ne falu. Vi estas senkulpa. Hura! Mia notlibreto, kie ĝi estas? Mi devas trovi ĝin, mi devas. 5 kilometrojn? Ve, eble mi alvenos tro malfrue por savi Ruselon. Hej, taksio, haltu! Haltu! Taksiisto, flughavenen, kaj rapide! Mia aŭto, mia belega aŭto! Sed ĝi estas ankoraŭ belega. Jes, sed ĝi ne funkcias. Aŭtoj ne ekzistas por esti belegaj, sinjoro. Oh, male, aŭto povas esti belega, belega kiel skulptaĵo aŭ bildo, vidu. Silentu, Georgo, ne indas la momento por filozofii. Vidu, de filozofia vidpunkto. De kuracista vidpunkto, aŭtoj ekzistas por funkcii. Sed mia ne plu funkcias dank' al vi. Ne forgesu, mi estas spertulo pri aŭtoj. Mi kuracos ĝin. Mi kuracos la aŭton de la kuracisto. Vi kuracas nenion! Vi nek tuŝos, nek eĉ rigardos mian aŭton. Por vi, sinjoro filozofo, mia aŭto ne plu ekzistas. Kial? Je la plena Ilustrita Vortaro de Esperanto, vi aĉetis oleon kaj ne benzinon! Kara doktoro, bonvolu sidiĝi, kaj mi iros en la kuirejon por prepari por ni bonan teon. Ĉu plaĉas al vi teo, doktoro? Dankon, jes. Teo tre plaĉas al mi. Fakte, teo estas bona trinkaĵo por kuracisto. Kaj vi, Georgo, vi telefonos al garaĝisto. Ho, kio? Al garaĝisto, ĉar iu devos veni por forpreni la aŭton. Sed mi kapablas. Ne! Iru, telefonu, dum mi faros la teon. Per teo ni sendube trankviliĝos. Felisa ne verŝas oleon sur sovaĝajn ondojn, ŝi verŝas teon. Ho, oleo! Telefonu! Kia familio? Sed mi devas helpi! Mi devas! Dekoble, centoble, miloble ve! Ho, sinjoro, helpu min, mi petas, mi volas flugi. Jes. Hodiaŭ al Novzelando kun mia ŝafo. Jes. Mi volonte pagos, jen, 500 steloj, miaj lastaj steloj, espereble. Jes. Ho, do rapidu. Jes. Unu direktan bileton. Jes. Unu direktan bileton al Novzelando. Jes. Tien mi ne revenos. Ĉi tie oni abomenas min. Jes. La stulta detektivo, Karlo Bonvolo, kiu trovas drogaĉojn en la parko. Ankaŭ Helena. Ŝi malamas min. Ŝi amas alian, la raportiston. Ne, Ruselo, vi malpravas. Mi amas ne alian, mi amas vin, nur vin. Ankaŭ la ŝafon. Ho, Ruselo. Ruselo, mi amas vin, amegas vin. Ĉu halucino? Ĉu fantomo? Neniu fantomo, Ruselo. Mi. Ho, Helena. Sed kial vi serĉis min ĉe la flughaveno? Kiel vi sciis? Mi sciis, ĉar mi estas virino. Virino, kiu komprenas vin, kiu amas vin. Ho, Ruselo, venu kun mi, venu. Sed kien? Egale, nur venu. Ho, kia feliĉo! Jes! Ne! Do, finfine, Helena trovis Ruselon. Bone. Nun pli pri ŝanĝo de loko. Aŭskultu la vortojn de la detektivo, kiam li diras al la juĝisto. Poste mi iris en la vendejon, en la vendejon de la sinjorino dekstre de vi. Rimarku, ke la detektivo volis indiki, ke li ŝanĝis sian lokon al la vendejo, do li diris: en la vendejon. Klopodu elpensi tiajn frazojn vi mem. Estas amuza ludo. Eble vi rimarkis novajn sufiksojn en la dialogo. Sufiksoj tre utilas en Esperanto kaj multe avantaĝas al la lingvo. Inter ili troviĝas la paro et kaj ek. Per et oni indikas malgrandecon kaj per eg grandecon. Ekzemple: Mi devas tusi, tusegi. Kompreneble, samkiel pluraj aliaj afiksoj, et kaj eg povas esti uzataj sendepende. Oni povos diri aŭ jen libreto, aŭ jen eta libro. Kaj se oni tro manĝis, oni povas diri: ve, mi manĝegis, mia stomako ege doloras. Notu ankaŭ la uzon de sufikso uj. Ujo estas afero, en kiun oni metas ion. Kion donas la doktoro al Georgo? Aŭskultu. Do, bonvolu preni la benzinujon kaj aĉeti benzinon. Alia ekzemplo: florujo estas fakte vazo, afero, en kiun oni metas florojn. Kaj se vi volas prepari tason da teo, vi trovos la teon en... Jes, vi pravas, teujo. Nun mi kredas, ke estas ja tempo eniri la ekzercojn. Per la ekzercoj vi vere primajstros ĉion, kion vi aŭdis en la videobendo. Per la lecionoj kaj ofta spektado de la videobendo, vi fariĝos bona kaj kompetenta esperantisto. Do, ek al la ekzercoj. Bonŝancon kaj ĝis la oka leciono. Esperanto, vi neniam fremduliĝas, por bonvolo ni ja strebas. Bonvenon Esperantion en Bonvolo-familion. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola senmorigilo. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola senmorigilo. Zamenhof, pacama homo, lingvon kreis por la mondo, komuniki nun ni povas, ni amikojn novajn trovas. Esperanto, vi neniam fremduliĝas, por bonvolo ni ja strebas. Bonvenon Esperantion en Bonvolo-familion. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola senmorigilo. Esperanto, Esperanto. Saluton denove. Jen la oka leciono. Vi bone progresas, ĉu ne? Nu, en tiu ĉi leciono vi lernos kiel kompari diversajn aferojn. Vi uzos la vortojn pli ol, malpli ol, kaj plej, malplej. Nun imagu, ke vi havas tri librojn. Unu malgrandan, unu grandan kaj unu grandegan. Vi povas diri, ke tiu ĉi libro estas pli granda ol la malgranda. Sed krome ĝi estas malpli granda ol la grandega. Tiu ĉi estas la plej granda el la tri, kaj tiu ĉi estas la malplej granda. Zorge aŭskultu kaj notu pli kaj plej, malpli kaj malplej, kaj baldaŭ vi povos kompari ĉion. Kaj nun estas tempo reveni al nia historio. Helena trovis Ruselon kaj la ŝafon ĉe la flughaveno. Ĉu ĉio nun estas en ordo? Rigardu, aŭskultu kaj ĝuu. Do, jen mia plano, mia solvo. Kion vi opinias, sinjoro filozofo? Ho, kio? Mi ne scias. Filozofo bezonas tempon por ĉion funde pripensi, ĉion funde konsideri. Mi vidas avantaĝojn, mi vidas malavantaĝojn. Georgo, silentu! Mi opinias vian planon bona, doktoro, bonega, sed eble sinjorino Vundo ne akceptos vian solvon, eble ŝi malkonsentos. Aŭskultu! Ĉio dependas de vi. Ĉio dependas de la familio Bonvolo. Vi estas nia gasto. Ne, mi rifuzas, mi ne iros. En via hejmo oni abomenas min. Neniu abomenas vin. Oni abomenas mian ŝafon. Oni taksas mian ŝafon stulta, absurda. Neniu taksas vian ŝafon stulta, absurda. Kredu min, neniu. Via frato Karlo taksas min stulta, min kaj la ŝafon. Karlo ne taksas vin stulta. Karlo akuzis min. Li diris: "Vi ŝtelis la monon de la familio Bonvolo." Kaj ĉiu kredis lin. Mi ne kredis lin. Panjo ne kredis lin. La stulta detektivo kredis lin. Ho, la detektivo. Li volas aresti ĉiun. Detektivoj estas tiaj, arestemaj. Sed Karlo eraris. Li malpravis. Tion li nun komprenas. Kaj li volas pardonpeti. Karlo ja pardonpetos, tutcerte, ĉar via frato Karlo... Kio pri Karlo? Kio pri mia frato, Karlo? Ho, nenio, Helena, nenio. Ho, Ruselo, ne estu absurda. Venu kun mi hejmen, mi insistas. Ho, do bone, mi ne plu rifuzos. Eble mi ja estas absurda. Sed Karlo, kiam mi vidos vin, atentu. Kafejo, doktoro? Kial? Mi ne komprenas. Kafejo perfekte solvas viajn problemojn, ankaŭ la problemoj de la familio Bonvolo. Kafejo tute ne interesas min. Trinkaĵoj, manĝaĵoj, baf! Sinjorino! Kafejo estas teda, seninteresa afero. Ne, ne, tute ne. Pli interesa ol kafejo estas vendejo, pli interesa ol trinkaĵoj, manĝaĵoj estas varoj, varoj el la tuta mondo. Bildoj, kolĉenoj, lampoj, vazoj. Ve, la rompita vazo! Sinjorino, neniu aĉetos viajn bildojn kaj kolĉenojn. Ve! Neniu aĉetos viajn lampojn kaj vazojn. Neniu bedaŭrinde interesiĝas pri viaj varoj. Tial mankas mono, malmankas fakturoj. Tial mi aŭdas en mia kapo tin-tin, tin-tin. Tiam mi svenas, mi falas. Regu vin, mi insistas. Vi retenos vian vendejon. Via vendejo ne estos fermita. Simple, en la vendejo estos seĝoj kaj tabloj. Tabloj? Seĝoj kaj tabloj por la kafejo-klientoj. Aŭskultu. La vendejo restos. Simple en ĝi ni malfermos kafejon. Ho, mi ekkomprenas. La vendejo restos. Ĝi ne estos fermita. Ne, ne. Ĝi estos vendejo-kafejo. Aŭ kafejo-vendejo. Egale. Kaj tiam venos klientoj. Ope ili venos. Kvinope ili venos. 10-ope. 100-ope, kiu scias? Kaj dum ili trinkas, dum ili manĝas, ili vidas viajn belajn varojn. Kompreneble! Kaj aĉetas ilin, viajn bildojn kaj la kolĉenojn, ĉion ili aĉetas. Sed estas tubero en la afero, granda tubero, katastrofe! Regu vin, sinjorino, mi ne vidas tuberon. Mi estas vendisto, mi ne estas kuiristo. Mi ne povas prepari trinkaĵojn, kuiri manĝaĵojn. Vi preparos nenion. Felisa Bonvolo konsentis ĉion prepari. Kia saĝa kuracisto! Sendube, la plej saĝa kuracisto en la mondo. Ho, mi svenas, mi falas, mi mortas pro ĝojo. Ĉu vi amas min, Helena? Kompreneble mi amas vin, Ruselo. Sed ĉu vi vere amas min, Helena? Kompreneble mi vere amas vin, Ruselo. Sed ĉu vi amas min pli ol vi amas viajn gepatrojn, vian patrinon kaj vian patron? Ho, Ruselo, kia demando! Mi amas vin ne pli ol mi amas miajn gepatrojn, sed alimaniere. Ho, Helena, kiel bele vi respondas miajn demandojn, kaj kiel mi amas, amegas vin. Ve, kio estas? Ve, jen via frato Karlo! Ho, Karlo, bonege! Hej, Karlo! Helena, ne, mi petas vin, silentu! Ho, terure! Rapide, kaŝu vin! Tien! Malantaŭ la arbuston! Kaŝu vin! Mi ne komprenas! Kio okazas al vi? Poste, poste, Helena, kaŝu vin! 199, 200. Jen la ejo! Perfekte! Kaj ie tie devas esti pakaĵo por mi. Ie tie. Jen, jen mia pakaĵo! Haha, kaptita ĉe la freŝa afero! Vi estas kaptita, Karlo! Be, ĉe la freŝa nenio! Redonu al mi la pakaĵon! Redonu, tuj! Kio? Karlo? Ruselo? Vi, Helena, vi ĉi tie? Be, kion vi faris kun la ŝafisto? Malantaŭ la arbusto? Diru tuj, kion? Georgo! Ho, kio? Ĉu vi ne estas kontenta? Kontenta? Kial? Pri la Esperanto-kafejo, kia bona ideo de nia saĝa doktoro. Kia malsaĝa ideo de nia senpensa doktoro. Ĉu vi frenezas, Georgo? Mi kuiros, mi preparos manĝaĵojn, mi laboros. Kaj tio signifos, ke ni havos sufiĉe da mono por iri al Universala Kongreso. Vi laboros. Bone, sed kio pri mi? Kion mi faros? Ne forgesu, Georgo, restas la informejo. La informejo, bonvolu. La informejo ne donas al ni monon. Mi volas helpi. Do? En la kafejo. Do, sendube vi povos helpi. Kiel, Felisa? Kiel? Vi estas filozofo, Georgo. Vi devas elpensi la solvon, ne mi. Jes, venas al mi en la kapon ideo. Kial mi ne pensis pli frue pri ĝi? Pri kio, Georgo, pri kio? Ho, ho, surprizo, grandega surprizo. Stultulo, azeno, ĉu vi taksas min drogaĉemulo? Do malfermu ĝin, malfermu la pakaĵon, vidu, kio enestas. Sed mi kredis... Mi estas atleto, bona atleto neniam, mi ripetas, neniam uzas drogaĉojn. Atleto, kiu uzas drogaĉojn, estas idioto, la plej granda idioto en la mondo, krom vi. Karlo, mi petas, regu vin, trankviliĝu. Tio estas libro. Ho, kia saĝulo! Jes ja, libro. Ĉu vi neniam vidis libron? Ho, dekoble ve. Jen viaj drogaĉoj, sinjoro ŝafisto. Ĉu nun kontenta? Bone, ĉio pretas. Jen ligno, segilo, najloj kaj marteloj. Sed ve, kiun martelon uzi? Jen la plej granda martelo. Ĝi estas pli granda ol tiu, kaj multe pli granda ol tiu. Sed ĝi estas ankaŭ la plej peza. Ho ve, doloras al mi la mano. Jen la malplej granda martelo. Ĝi estas malpli granda ol tiu, kaj ege malpli granda ol tiu. Kaj ĝi estas ankaŭ la malplej peza. Tiu estas pli granda kaj peza ol tiu, sed malpli granda kaj malpli peza ol tiu. De filozofia vidpunkto, mi preferas tiun ĉi. Sed de praktika vidpunkto, mi preferas tiun. Sed ankaŭ la malplej granda martelo havas avantaĝojn. Esperanta antologio. Poemoj. Eble la plej grava poemaro en Esperanto. Tamen mi ne komprenas, Karlo. Kial vi serĉas Esperanto-librojn sub arbusto en la parko? Be. Kial vi ne aĉetas librojn ĉe librovendejo, kiel ordinarulo? Be, tio estas mia afero. Ne, tio ne estas via afero. Tio estas mia, nia familia afero. Diru, mi volas scii. Be, libroj estas multekostaj. Sed al mi, al la tuta familio, mankas mono. Jes, sed... Mi bezonas librojn. Libroj gravas, gravegas al mi. Mi devas legi. Sen libroj mi ne povas ekzisti. Prave, vi estas legema. Kiam vi ne kuras, ne ĵonglas, vi legas. Ĉar mi ne havas monon por aĉeti novajn librojn, mi devas aĉeti malnovajn, brokantajn. Kaj la sekretario de la Esperanto-klubo... La sekretario de la Esperanto-klubo? Jes ja, li vendas al mi brokantajn Esperanto-librojn. Jen la tuta afero. Sed kial nia sekretario kaŝas librojn en la parko? Kial li ne venas al nia hejmo? Be, pro niaj gepatroj. Ili bezonas la monon por viziti Universalan Kongreson. Kaj mi malŝparas, malŝparaĉas nian monon, ĉar mi devas aĉeti librojn. Vidu, vi devas aĉeti librojn. Vi estas ja drogaĉemulo. Libroj estas viaj drogaĉoj. Tiu, la plej granda, estas ankaŭ la plej peza. La plej peza el ĉiuj miaj marteloj. Sed ĝi ankaŭ estas sendube la plej forta! Georgo, kion vi faras? Provas fari per ligno, segilo, najloj kaj tri marteloj? Ho? Aŭ, ve, la piedo! Ho, mi vundis al mi la piedon! Ho, kaj la piedfingroj, ho, vunditaj! Ho, ĉio doloregas! Do vi konstruas ion? Mi konstruas surprizon! Ha, jen bela surprizo! Vundita piedo kaj vunditaj fingroj! Ve, filozofoj! Venu, eble la doktoro ankoraŭ estas ĉe ni. Ŝi kuracos vian vunditan piedon. Ŝi kuracos vian piedon. Venu! Nu, regu vin, Karlo Ruselo. Mi insistas, regu vin! Drogaĉemulo li nomis min. Ŝtelisto li nomis min. Li estas stultulo. Li estas idioto. La stultulo parolas kun ŝafo. La idioto ĵonglas. Be, be. Silentu! Silentu! Ve, miaj oreloj! Karlo Ruselo, vi ambaŭ estas stultuloj, idiotoj. Ne mi! Silentu! Je ĉiuj kongreslibroj, kio okazas al vi? Vi ambaŭ eraras, plene eraras. Aŭskultu. Nek Ruselo estas ŝtelisto, nek Karlo drogaĉemulo. Li nomis min. Egale. Vi ambaŭ malpravis. Tion vi devas akcepti tuj. Do, Karlo, donu la manon al Ruselo. Kio? Kaj Ruselo, donu la manon al Karlo. Sed... Donu, mi insistas, kaj pardonpetu. Ambaŭ. Manon? Kaj kion vi diras? Mi pardonpetas. Perfekte. Kaj nun hejmen. Do, ĉu vi estas surdaj? Hejmen, ek! Hejmen! Viroj. Jen, sinjoro filozofo, feliĉe nenio rompita. Sed atentu, marteloj estas ilo danĝera. Jes, dankon, doktoro. Kompreneble mi atentos. Tamen nur akcidenteto. Kaj ne maltrankviliĝu, mi estas spertulo pri marteloj, segiloj kaj tiel plu. Ĉu vere? Samkiel vi estas spertulo pri aŭtoj? Dankon, doktoro. Ne plu doloras la piedo, la piedfingroj. Mi sentas min, ho, multe pli bone. Kaj do, ek al la laboro. Jes, kaj ek al la mia. Atendas min malsanuloj. Momenton, doktoro, mi petas vin. Ne forrapidu. Kiu estas? Mi volas vin intervjui, sinjorino, por Esperanto-Radio, Radio Pollando, Radio Aŭstrio. Mi ne havas multe da tempo. Ne gravas. Mi bezonas nur 2-3 minutojn. Mi volas paroli pri viaj planoj. Viaj planoj pri la Esperanto-kafejo. Mi ne havas planojn. Mi nur metis ideon en la orelojn de sinjorino Bundo kaj de la familio Bonvolo. Tiuj devas ĉion decidi, ne mi. Do diru en la mikrofonon. Do bone, se vere tion vi volas, sed nur 2-3 minutoj. Perfekte! Unu el la plej interesaj, la plej promesoplenaj ideoj en la Esperanto-mondo. Katastrofe! Ankoraŭfoje interrompita! Kial mi neniam finas intervjuon? Kial? Georgo, ĉesu! Mi insistas, ĉesu! Momenton, kara Felisa. Momenton! Kia bruo, bruaĉo! Pensu pri la najbaroj, ili taksos vin freneza. Najbaroj. Bah! La najbaroj estas frenezaj. Ili komprenas nenion. Nenion pri arto. Arto? Ĉu vi nomas tion arto? Jes. Ne. Tio estas... Kio ĝi estas? Ĝi estas mia surprizo. Ĝi estas stultaĵo. Ha, ne, ne. Ĝi estas kruro. Aŭ almenaŭ estos. Ĝi estos seĝokruro. Seĝokruro. Ĝi estos seĝokruro, ĉar por helpi kaj por ŝpari monon, mi decidis konstrui seĝojn. Seĝojn kaj tablojn por la kafejo. Ho, Georgo, kara filozofo mia, helpema, laborema, sed tute nepraktika filozofo. Paĉjo, panjo, venu rapide, rigardu. Kio? Kio estas tiu bruo? Venu rapide. Venu, Georgo! Ĵongli! Mi montros al vi kiel ĵongli. Mi ne volas ĵongli, kaj mi jam diris al vi, ke mi ne povas. Ne eblas labori la tutan tagon, vi devas fari ion alian. Kaj ĵongli... Sinjoro, kiam mi ne laboras, mi legas. Tiel mi amuzas min. Ĝis! Atendu la intervjuo! Legas? Libroj? Plaĉas al ŝi? Hej, momenton! Kara doktoro, atendu! Ho, Roselo! Finfine vi revenis, vi hejmeniris, kaj ankaŭ via ŝafo, kia ĝojo! Jen la plej feliĉa tago de mia tuta vivo! Ni kredis vin malsana, morta, ho, Roselo. Sed kio estas tio? Ho! Kia bela artaĵo! Ha? Kio? Abstrakta artaĵo! Nekredeble! Paĉjo, ĉu vi faris ĝin? Jes, sed... Mia paĉjo, ne nur fama filozofo, sed ankaŭ artisto. Mi ne sciis, neniam imagis. Ho, du artistoj en unu familio! Hura! Ho! Ĉe la freŝa faro! Bruo, bruaĉo! Mi aŭdas nenion. Unue martelado. Tio vekis la najbarojn. Ho, la najbaroj estas azenoj. Azenoj. La azenoj, la najbaroj telefonis al la polico. Ili grumblis, grumblegis. Kaj nun eĉ pli da bruoj. Sinjoro detektivo, la plej bela novaĵo! Kunĝoju, kunridu, kunkantu kun ni! Ha? Mia patro, mi ĵus eltrovis, estas artisto! Kaj eĉ pli grave, nia gasto, nia Roselo revenis! Kiu? La ŝafisto? Ha! Jen la aĉulo, la ŝtelisto, la senpasportulo! Finfine mi kaptos, arestos lin. Aresti lin? Neniam, stultulo! For! Denove katastrofe. Kio okazos? Kiel solviĝos la problemoj? Nu, Ni atendu ĝis la venonta leciono por ekscii. Ĉu vi aŭdis, kiel oni uzis pli kaj malpli en la dialogo? Aŭskultu denove Georgon, kiam li elektas inter diversaj marteloj. Sed ve, kiun martelon uzi? Jen la plej granda martelo. Ĝi estas pli granda ol tiu, kaj multe pli granda ol tiu. Sed ĝi estas ankaŭ la plej peza. Ho, ve! Ne forgesu la vorteton ol. Aŭskultu, kiel Ruselo kaj Helena uzas ĝin. Sed ĉu vi amas min pli ol vi amas viajn gepatrojn, vian patrinon kaj vian patron? Ho, Ruselo, kia demando! Mi amas vin ne pli ol mi amas miajn gepatrojn, sed alimaniere. Kaj nun pri pli-malpli. Rimarku, ke post tiuj du vortoj foje staras da. Vi antaŭe renkontis da, ekzemple en la frazoj botelo da suko, glaso da akvo. Da ĉiam rilatas al kvanto. Bonvolu noti, ke da estas prepozicio, kaj post prepozicioj neniam staras akuzativo, krom se temas pri ŝanĝo de loko. Atentu la afiksojn ge kaj op. La afikso ge uziĝas, kiam temas pri sinjoroj kaj sinjorinoj, viroj kaj virinoj, knaboj kaj knabinoj. Ekzemple, gesinjoroj estas sinjoroj plus sinjorinoj. Geamikoj estas amikoj plus amikinoj, kaj tiel plu. La sufikso op esprimas grupecon, kunecon. Tiel la doktoro klarigos al Flora, ke venos multaj klientoj al ŝia kafejo. Kaj ĉiam venas klientoj. Ope ili venas, kvinope ili venas, 10-ope, 100-ope, kiu scias? Kvinope signifas en grupoj de kvin. 10-ope signifas en grupoj de 10, kaj tiel plu. Nu atentu la diferencon inter la sufiksoj op kaj obl. Kiel ni vidis, op temas pri grupo, sed obl temas pri matematiko. Kiam Ruselo diris: Ve! 10-oble, 100-oble, 1000-oble, ve! Li pensis pri multiplikado, 10-oble, 100-oble, kaj tiel plu. Logiko. Se vi aplikas logikon al Esperanto-gramatiko, tio multe helpas al vi kompreni ĝin, ĉar Esperanta gramatiko estas tre logika. Ĉu regas logiko en la familio Bonvolo? Nu, tio estas alia demando. Eble respondon vi trovos en la sekva leciono. Do, ĝis tiam! Ĝis! Bonvenon Esperantion, en Bonvolo-familion. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola senmorigilo. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo.